Akatare bagenda kukagura leero not Monday. Today, Minister. Turaza kubiganiraho namara kwija. Bya bindi bya bindi ebi twaba turikuteesa turaza kubiganiraho. Oriya niwe abeera anteganiise niwe abeera ari Bya bindi bya bindi ebi twaba turikuteesa turaza kubigaaniiraho. Oriya niwe abeera anteganiise niwe abeera ari. Ninza kutaho omugisha ogu okusiima Purezidenti w'eihanga eri bakateekateekaho kutobeza akatare ka Mbara Central Market. Nsiime na Ministry of Local Government ekaakutenaruye twaba twine ebizibu bingi munonga kwonka ete baguma naitwe kusolvinga ebizibu byaitu ebyo ngu batwombekye tubaase kutabya. Nsiima abebezi baitu muno muno munonga Mwami Kakyezi na Mwami Hosea na ba kansala be. Nsiima abashuubuzi abaikiriize tukaruga aha tukaza aha Ruswenya kwombeka ensi ensuubize twagihikamu erizooba. Mwena nimukimanya abajunire mukafa emitwe mwaza omu kishugi kuriibwa enjoka. Hati kubasasura enjoka kubaruma turi aha. Mukama wangye minisita twine ekyareta time twine twine akatare kakye omwanya gukaba guri mukye kandi tukahandiika abantu baingi. Minisitule yaawe ekiza nk'endimi zaabo zirikwenda kuhandiika buri muntu ari omu katare, omupangisa arikupangisa ondiijo, arikupangisa ondiijo, boona bari.